ini syarat kesempurnaan. Apa diantaranya istihdor? Apa yang kita hadirkan? Jangan menghadirkan kanjeng Nabi. Hati kita hadirkan di hadrohnya kanjeng Nabi. Di awal dikir, kalau bisa dipertahankan sampai seles selesai kalau bisa. Makanya jihad fi sabilillah jihadul akbar ya jihadul akbar jihadul nafs apa jihad agar supaya jiwa kita jihadul nafsi dalam hal ini jiwa kita dijaga ketika kita ya pertama namanya dikirkan ingat ingat siapa ingat Allah akan tetapi dalam hal ini ikhwan tijani jangan di, tidak dianjurkan ngebayangin wujud Allah jangan nanti ngebayangin wujud Allah ya dengan cahaya, dengan apa. Tidak ada yang sama dengan wujud Allah. Um, Laisa kami syairun. Ini yang perlu diingat. Agar supaya tidak salah jalan. Ikhwan Tijani itu tidak ngebayangin Allah. Kenapa? Mustahil. Kalau sampai ngebayangin nanti pasti salah. pasti salah. Maka kita dianjurkan ngebayangin ya kalau bisa bisa ngebayangin duduk di hadronya kanjeng nabi. Ini yang paling tinggi. Tidak bisa seperti itu. Terlalu jauhlah untuk hati kita. Karena nisbat ini jauh dekat ini bukan bukan jauh secara jarak, jauh secara hage, hakikat. Hati kita terlalu banyak hijabnya. Maka yang lebih dekat kepada kita hadirkan di hadrahnya saya Syekh, Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu Kalau bisa. Bisa enggak? Bisa enggak? Belum, bi belum bisa Belum bisa. Karena belum bisa kita ini nyambung ke saya melalui siapa? Mau apakah apa Syed Sid Ali Harazim jauh juga. Kayak siapa Sid Ali Harazim kita nggak tahu. Di antara sanad kita Sid Umar Al Futi kita baru tahu fotonya. Betul apa tidak? Orang yang sebenarnya kita tidak tak? tidak tahu. Setelah Sid Umar Al Futi yang sanad melalui Habib Jafar apa? Syed Ahmad bin Muhammad al al Kansusi Juga kita agak tahu kayak siapa orangnya. Kemudian di bawahnya lagi. Syed Husin al Ifran Juga nggak tahu kayak siapa orang. Kemudian lagi, Syed, Syed orang. Kemudian, Sir Muhammad Balasan Mbak baru tahu foto kira-kira foto dengan orangnya persis apa enggak? Enggak akan sama. Itu. Kemudian di bawahnya Muhammad Bal Hasan Jakani kita juga baru tahu fotonya. Terus siapa yang yang nyambung sama kita? Kita pernah ngelihat orangnya Habib Jafar. Ya sudah, bisanya sampai Habib Jafar, Habib Jafar aja kita bayangin wiritan di depan beli beliau ngebaringin beliau dibarengin sama beliau hadirkan hati apa biar tidak ingat yang lain jadi fungsinya biar husuk tadi ya agar supaya kita tidak ingat yang lain kenapa kalau tidak ini tidak dipanjangkan hati kita dengan yang mampu kita bayangkan ada di depan kita yang datang nanti yang rambut panjang betul atau tidak Nah, kalau sudah kayak gitu, astaghfirullahaladzim aladzim la ilaha illa wallah yulqayyum, astaghfirullahaladzim sambil geleng-geleng. Padahal dikira kata tuh, oh so benar bener itu. Lihat yang tahu kita ngebayangin siapa kan? Mm. Iya <Soselesaiaffe> yeah, kan? Nah, kalau yang terbayang kayak gitu gimana nanti? Oh, kok ya iso Lah iya kenyataannya mau wiri tafsir lihat YouTube. Ayo, <laughs> <Matthew> yang enggak lihat YouTube siapa? Ada. Tak yang enggak punya HP. Untungnya enggak punya HP. Tak doain moga-moga enggak bisa beli HP. Apa <hisa> <Hyung. op Jacob> biar tidak terkotori yuk? YouTube. Kenapa sekarang ini wali kutub sulit dicari kalau wali YouTube banyak? Betul, <guluh> <guluh> Wali TikTok. <guluh> jadi ini perahuan kita ya ketika kita belum mampu menghadirkan hati di hadratnya kanjeng Nabi. Ya yang tidak pernah ketemu Habib Jafar sudah siapa yang nalkin anda sudah bayangin dia ya anda duduk di depan mukodam yang nal yang nalkin daripada kemana-mana gitu hatinya minta antar kadot Allah Subhanahu Wa Taala ya. terlalu jauh kalau sama Allah minta antar kehadirannya saya tidak itu minta antar ke kanjengna. kanjeng kalau sudah sampai di situ kanjeng nabi akan antar ke Allah subhanahu wa ta'ala karena itu pintu besar terakhir sebelum kita ketemu al Allah Ini, ini istighfarul kutwah menghadirkan hati di depan guru